la thak phuak bang hi lecin Pasian la phuak ding na hia, zawl la phuak ding na hia cih khawng e. Tua nong gen thei pak diam? Kei bang bel Pasian la le zawl la i sak ciang bel kikhai mahmah e maw. Pasian la zong bel honpi khat sak khin inah, album dana bawl nop kai cianga ken ten nai loin, Pasian la le zawl la i sak ciang kikhai mahmah. Pasian la i sak le zawl la hi thei le bang bel Pasian la hi le bel nuam maw. Ciang ei mite in zong ei pen, hi ei mite kitawm mahmah lai cianga tha pe dingte in zong Pasian la mah na ngai nuam uh e maw. Tua cianga zawl la bel hi bangci le i tuakna khat phuak leng bel a nop bek hi tua lo a hi mi a khat va phuaksak ding ci bel haksa kha inteh. Kei bang la phuak lama bel siam khang maw. A sak zong siam khang ai ut man hi in maw. A phuakna tawh kisai bel bangmah ngen thei kei ning inah. Mai lama hi ka album pen man khit ciang a Pasian le masak le maw, worship dan hi gospel album zong tu kum bei ma ahi kei le mai kum kipat a USB tawh thuat di maw, CD tawh thuat di maw ci ngaihsun sun lai maw. Tua khat om ei mai le ma di. Aw, thupi taktak ei, tua na ngaihsutna Pasian in ah mailam ah hong tantunpih ngiat hen la, tua na tupna na sawmte Pasian in thupha hong pia ngiat hen la. Tua hi leh la na sak tak cianga e maw, hi dangin na aw pen a paikhiat cianga zawl la zong sa ngei hi ve cin mite. Pasian la la sa ngei, zawl la la sa ngei neih cianga zawl la na kam panin na lei panin thuat zaw hiam, Pasian la na kam panin na lei panin thuat zaw hiam ci hih nam nih koi tanpi zaw, koi thuatkhia zaw, koi zat lop zaw sa na hia leh zawl la sak nuamsa zaw maw, Pasian la sak koi nuamsa zaw cih na kam pana na lei panin a thuatkhia mate, a paikhia pen koi nal zaw hiam cih zawl la maw, Pasian la cih nong gen thei diam? Hih ka album bang hi leh love song hi inah haksa mahmah e maw. Hun sawtpi tak mah ka ngak hi inah khat veivei cianga ki recording bawl laitaka zong i bangci dia sempi vet lo hun zong om e maw hi inah. Tua cianga Pasian late ka saksa bang hi leh li khong nga khong om inah a yang felbok khong ka ten bel nih khong hi pan e maw. Tua Pasian late tuan cianga pen lamdang e maw. Zingsang tho inah a kei teng ken ka lupna khan ka nunga hi pai cianga tho inah hi ka studio pai cianga tho inah record inah khat vei saka man ziau thei e maw ka cihnopna. Zawl la ciang pen chorus khat, verse chorus ci dana tan tektek nge. Hi khat vei saka pai thei ziau e. Tua inah tua khat kilamdang tua ciang, kei lam pan kong bet up nop ka khat ah tua UNO tawh ka sak uh pen a Zogam la pen maw. Hong gelh kei e, gelh ni om kei Zogam ci maw khat a thulu zong cian. Tua bang hi leh bang hi a khansa lo e ka sak laitak bang khitui bang luang suk ke maw tua la bang bel lamdang sa lo e maw ken Zogam la hi inah sa inah. Kei ka sak nading pen chorus, verse 1 le chorus hi inah, UNO sak nading pen chorus 2 le verse hi inah. Kei sak nading cianga pen khat vei sa na ngah a ziau inah tua cianga ngai kik lungkim lo sa kik inah ka saksak a le feel deuhdeuh e maw. Pasian la bel hi lo zawl la i gam bang a ta it ka hia cih pen feel lua e. Inah misi tui bang luang ke maw tua ka sak. Tua man ma ya ya tua hin te ka la khum khempeuh pan maw. Zogam la tua ciang, Pasian la zong tua dan, Thangtawng la Kha Siangtho cih ka va khat sa inah feel lua inah misi tui luang e. Eng la copyright om ai cianga ten ngam lo e maw kei bek i ngaih ding a. Pasian la hi leh sak nop zaw maw. Lungdam ei, nak takpi in lungdam ei, tua dotnate nong phi man lungdam mahmah ei. Tua hi leh maw, hih ei Zomi sungah e, la kisa numei pasal mate, lasa minsang, minthang ci dia mate. Ei mi sungah pen lasa minthang tam mahmah ta maw. Ahi zonga a diakdiak a, nidang a, 2000 kum ci ni, 2000 kum pana a nuaisiah ci ni maw. Tua munah kua i lasak, kua i aw hoihsa penpen, kua i aw suah mate, kua na deih penpen hiam ci lasa minthang teng lakah, tua na deih penpen khat hong gen dio leh a aw suah, a aw kaih mate. Tua hoih na sak penpen, ei Zomi sunga lasak siam na sak penpen maw, tua khangthakte pah lo ci ni maw. Tua dan khat ci bel haksa na kei bang bel la uk kai cianga la kici khempeuh ngai. Hi ko kiang bang le khui kizuakna ka le leisak. La kici khempeuh ngai kei cianga tua dana ka ngen di bang thei hang ken bang bel ei mite la bang hi le a vek a hoihsak in pial ing maw. Tua dana deih penpen cih dan om kei mai, a vek a hoihsak ing. Thupi sa ing ei, tua nong donna pen a vek a hoihsa huam kim nei mana mate, thupi tel ding ci zong om tuan lo ina. Tel ding hi le cin a vek a tel ding, deih lo hi le cin a vek a deih lo, tua nong gen pen thupi sa ing, mipilte i kampau hi na. Thupi sa mahmah ing ei, ina i Zomipihte la siam lo kuamah om lo, la phuak siam lo kuamah om lo, aw hoih lo kuamah om lo na cih nopna hi pah in thupi sa mahmah ing ina. Nang pen tun tu laitak kum bangzah hi pak na le? Aw, kei 25 maw. Na pawlpi nong gen thei pak diam? Aw, kei ua, Mangkang biakinn a kikhawm maw. Ina, New City Fellowship ina tua sung kikhawm ina, tua ciang nitak a ko kiang pen zingsang nai 10 pan kipan 12 khawng man ina, tua ka man khit cianga, ko ei mi pawlpi maw, ZCC, Zomi Christian Church Saint Louis ah kikhawm ina, la khawng va sa thei zel. Lungdam mahmah ei. Lungdam ei. Lungdam ei. Tua hi leh, nang pen tun kum 25 ci leng maw? Pasian thu na theih theihna ci mai ni maw? Pasian thu na theih theihna e maw? I kua i thugen pana nang Pasian thu thei ci ni maw? Bangci dia, bangci dana na lungsim kikhel. Ei pen i neu lai-a ci mai ni te Pasian thu kithei lo ci ni. Sunday school khawng kikah mah e maw? Sunday school khawng kikah, Sunday school khawng a i nu le i pa ten patta i ve maw? Ahi zong a hi Sunday school hong patta hanga bangci dia, i lungsim ah Pasian om hi, tua om hi, tua om hi ci en khan, kila thei nai lo ci ni mite. Ei naupang lai cianga, hi banga mite Pasian thu nong lak theih vatna ci mai ni, kua thugen panina, na lungsim ah Pasian, bangci dia Pasian hoihna kitel na hiam cih nong gen thei diam tua ka cih cianga, tun kum 25 hi ta ni ve cin mite. Tua pen Pasian thu na zak masak pen pen le na lungsim a kilamdanna pen pen. Tua na neu lai, i neu lai kum 17 i phak lai le kum 25 hi sunga thu le la kitampi tak kingaihsun thei mite. Siate thugen, siate thugen khat peuhpeuh tawh i lungsim pen zong kikhel thei mite, i gamtat lui hekte zong, gen pawlkhatte bang i le guih thei kham thei zatna pana kikhel, siapa thugenna tawh kikhel i ngei piangthak ngei cih khawng om e maw? Tua pen kua i thugenna tawh, i danin mite Pasian thu lamah kikhel na hiam cih a kua i thugenna tawh na lungsim kikhel hiam cih tua dan a om kha hiam? Tua dan bel om lian kei, kei bang ka neu lai le ko, Sunday school khawng kah maw ka pa mah ka khua uah, khangno makai, biakinn ah makai ahi cianga tua dan kikhelna zong ka neu tung pan kipan ni Pasian thu lamah maw kipat ta ina tua dan a hi zaw, tua dan a tua ti thungen ha kikhel cih dan bel om kei. Pawlkhat ten bel zawl la hong sai cianga Pasian thu hong um lo hong om e maw? E ka cih cianga i muhna tawmcik khat, kisam lai le kilawm sang, ka neu tung pan kipan ka nu le pa ten Pasian thu tawh pat tan maw? Tua ciang ko zong hi sungah Sunday nitak sima family house church dan khat nei den maw? Tua dong ciang khat vei zong pel ngei nai lo. Just ka tung zo dong ciang maw? Tua dan hi. Aw, lungdam mahmah ei, nakpi takin lungdam ei, tua dong phina nong donna zong thupi sang ina. Tua na gengen pen, na gen khat khat a zawl la khawng a cih keukeu khat pen kong thapiak nop mahmah khat a, no pen la sa thei, bangci dia na o la hoih mahmah mite. Zawl la cih pen mi deute i thugenna khat a, gen pak leng. Zawl la cih pen zawng i sak ding a kiphuak hi lo ci a ve maw? Amau pen mihingte sak ding a kiphuak hi ci a ve, Mizote ngiat ina. Tua ciangin a amau i phuah, amau lungsim pana paikhia zawl laite pen ei mite bangin a bangci dia, i pawlkhatte bangin a pen zawl la sasate pen cih khawng a gensia nuam a ve maw? Zawl la sasate pen gualban lo khawng ci se uh ahi ve. Mete, ahi zong a pen hih zawl la pen tua na cih tak mah banga ei tuah khak valvalte cianga mete kiphuak thei bek ahi ve maw? Tua la bel kiphuak thei lo. Zawl la kiphuak ta leh zawng sak ding hi lo. Zusate, sialte i mete ganhingte sak ding hi lo, mihing sak ding mah kiphuak. Pasian la Pasian kammal, Pasian la sakna i zong a mite sak dek kipua a cih mah bang a Mizote in mite. Tua hi na, khat veivei ciang a kilungneu sak lo ding in mite, i phuak nopte phuak ding, i sak nopte sa ding. Tua pen Pasian in a pen mihingte phuah theihna hong guan mite. Tua ciang a sak theihna hong guan, tua dan vision hoih nono hong piak, talent hong piakte pen i zat kei le pen i ip cipcip a, i koih cipcip le pen a khiatna om lo in a, Pasian in talent khat peuhpeuh hong piak a hi le pen i zat khiat ngam a, a bang ci dia, zawl lai zong mite, Pasian lai zong, nu itna, pa itna, lawm le gual itna zong pen i sak khiat ngam ding, i hih khiat ngam ding cih pen tha hong pia ing ei, lungdam mahmah ei, nong dotna tawh kisai in a ken tha hong piak beh suak ing in a. Ei Zomite sungah e maw, a diakdiak i hih online Facebook te ah kua i page pen hoih na sa penpen kei a pa lo ci ni maw. Hih ei Zomite sungah American gambup a om Zomite page maw, Kawlgam a om, Malaysia gam a omte page maw, tua ciang a group pen bang group hoih sa, group om hi ven maw, hih group, Zomi group om hi ven maw, tampi tak group tuamtuam om. Tua group hoih na sak penpen khat le hih Facebook page mite tua min hoih na sak penpen hih group le Facebook page Zomite sungah kua a hoih sa penpen, kua a pen etteh tak sa penpen hiam cih tua nong gen thei diam? Zomi group phei hih Facebook lamah bang hileh, a tamzaw ken bang lasate tawh hih Manzaih tawh video edit tawh bang ei mi sungah hileh follow maw, bang hi a like pe hamtang e tua, tua sungah bang hileh hih ei ut tawh kiduak a en in a amau kiang pan a bang pilna kingah thei diam ci en in a maw. Tua bang hileh kei bang bel ei mi sungah bang tam muh lo lo maw ka cih ciang a hih gentehna video bawl dan cih khong a, a thawng ngiat cih bang om nai lo. Guitar hi le bel om maw, tua ciang a hih dan a phone tawh kisai cih dan technique tawh le om khol lo ci ziau ni hi na. Hih la siamte bang hileh tua dan a om kei mai ken bang, la like khong ka piak bang hileh a vek a pek hin, pek hin vek kei a pan la supna om lo e maw. Tua hi ciang a vek a pek hin ing ciang group bang hileh bel, tua dan ka lawh lian di bang thei hang in a hiang group tuamtuam a zong kei zong om kha mah ing. Tua ciang a la hong ka ten ciang zong tua sung group zong hih thei in a group pan zong group member ten khat ta hong theihpih ei ciang a maw. Ei la thei lo ten theihpih ei ciang tua zong hoih sang, hoih khin sang kei bang maw, hoih kei tu ciang ciang maw, hoih khin, hoih lo mu kei mai. Ia di pan pilna a zang in maw, hi amau i theihnate bang hileh tua dan la zaw ken maw. Aw, lungdam ei leh. Ina, tua leh na sang kah pen bang sang ei a leh, hong gen thei diam? Aw, tu laitak bel hi Saint Louis Community College a cih khat ah maw, computer science, cyber security tawh sang khat man ding na, tua pan a UMSL maw, University of Missouri, tua sungah na zom sawm lai ing maw. Aw, lungdam ei, nak thupi mahmah ei, thupi lua, ka lai sawm Zomite pen Pasian langsam to ziahziah hi mawk ei. Ina thupi sa mahmah ing. Tua leh tun kum 25 ci le hang bang kum khawng ciang a zi na neih sawm a le nong gen thei diam? Tupna sawmna khat nei di hi ve cin maw tua. Bang kum khawng a zi khawng na neih sawm a le? Tua dan cih lian bel om nai kei na ka cih ciang a sang khawng man phat leng 30 kim bang hi lo diam. Ama nungakte khawng bang na kilamen ding ahih ciang a mete. Tua ciang a kum 30 hi le pen, aw, tu laitak a nungakte bang zong na kilamen pah ding e. Kum 30 hi mawk ta ciang kum 5 in sam lai ciang a mete. Tua ciang nua nungakte zong na kilamen pah ding ina nungakte bang a om dan khat na tawldam pah ding cihna e maw. Ina ei zong tua dan hi na lungdam mahmah ei tuni na, dotna teng khempeuh nong phi man ina nang tung pan a pilna tampi tak mete. Hi YouTube lam tawh kisai ei zong. Ina tua le hi YouTube ah tua nang i bang a le, na game kimawlna YouTube pen tun zong zangzang thei lai mah maw, zangzang thei nawn lo cih nong gen thei pak ia? Aw, tun zong zang thei i, hi ken computer zang ina, ken hi ka ngah khit ciang a hi sung maw, lak pak sia. Hi sung a. Hi na, aw. Hi ken background zang kei ciang kimu thei kei na. Hi ka ngah khit ciang a pen, ken hih album tawh hih in ah ka sanggah tawh hih buai pian ka hih ciang a ka lawmpa tawh ka nih ua zang khawm in a tamzaw tun amah ap zaw maw. Ken tam sawk sawm nawn lo zaw cu cu lo ah sanggah ding in ah album bawl leng hun mahmah ding om thei lo e maw. US bang le suk zaw lai in maw hi in ah ka lawmpa kiang ah ap in ah aman ken ka deih dan ngen maw. Tua dan hih sak in, hih sak in ci in ah tua laitak Kawlngam hoih lo tawh lai hoih lo bania teng tawh hih dan a pongman nidang dan a update zo lo in ah thanguk tha, tun thanga thanguk tha hong pan kipan pongman a hong update sawm uh maw. Tua ciang a i IG Hau ti ciang a bang ei mi pawlkhat ten ei pau, ei mi hi in ah ei pau om lo ci ciang a hih tua laitak min laih ding in ah hih bang a Siva zong ei min ngiat mah tawh ka siauh laitak maw. Siva pen nih vei ta kisiau thei ei ciang a tua min laih ding in ah bang ci pai tam cih bel thei nai lo, lawmpa tawh ka nih uh kumkum lai. Aw. Tua leh tua game tawh kisai ci pak ni mite, ei mi sungah bang hi leh bang ci dia naupang pawlkhatte bang bel uk mahmah ding ci ni mite. Naupang pawlkhatte bang in uk mahmah ding tua ciang a naupang lo zong in zong a uk zong tampi tak om ding maw. In ah hih mun ah pen a diakdiak in ah nang tua na YouTube sung ah na tha hong pia zaw deuh diak le comment pia zaw deuh diak pen ei mite sang kuate tamzaw kuate in ah tha hong pia zaw cih nong gen thei pak diam? Kei comment khawng ah maw. Kei ka muhna dan hi leh hih IT Hau lian bang bel ei Zopau a zang leng bel tun bang teng 1000 bang ka ngah tam cih zong ngaihsun kha ing maw khat vei ciang. Bang hang tua ciang a hih Kawlpau ka zatna ka idea uh pen pawlkhat ten deihsak vet lo sam hang a, a hoihna khat kia dih pan a hi maw, a wall khong kingah na hoih sa mahmah ing. Tua ciang a a tamzaw ong view te pen Kawlngam pan a, Kawlngam tawh kei i bang a tham lai a ket dan ketna hi leh Kawlngam tawh Mali tawh Singapore tawh hi deuh maw. Hi mai ve. Amah a taktak a hih Kawlgam mi ci hang a Kawlgam Kawlpau ci hang a Kawlgam pen leitung level mah a na om ahi ciang a mite. Tua mah bang a Zomite zong leitung level mah a na om maw. Hi na a tam, i tam lo hang a ei Zomite pen i tam lo hang a mun tuam gam tuam a kikhen thang veve e maw. Hi na online zang vive hi na. I ci mah bang a Kawlpau i cih pen bang ci dia Kawlgam bupi theih ci ni. A kua tua kua ta i theih ci ni. Ei Zomite bek i phial mai ni, Kawlpau a thei lo a tam penpen ci mai ni maw. I kineu muhna zong hi tuan lo maw, a kineu siakna zong hi tuan lo. A kei a kipan Kawlpau thei lo pen ei Zomite phadiak deuh um ngeling. Bang hiam cih leh ei Chin pyine lam ah mite ei mite mah um phadiak ing. Hi na tua a tel lo zaw deuh ten bel kimawhsak thei ding mah hi maw. Tun bang gentehna bang a kei bang Mizo pau in pau ding, a sit taktak in pau ding ci ni, sit taktak a pau le hang bang ei mite bang a tel lo ten bang thupi kei tak ei khawng ci lel ding e, tua dan mah e maw. Hi na ahi zong a ei pi ei pau tawh i suah ciang a kitel nop kisa e maw pawlkhat ten. Tua dan hi leuleu. Ahi ciang in ah ei miten pen ong telsiam mahmah ding uh mate. Hi na tua ciang a bang ci dia tha ong piak ding uh. Na khat peuhpeuh ah tha kipia ding hi in kidom to diamdiam le hang pen i sepna khat i hihna khat peuhpeuh ah pen ei a ding cih bek hi lo in ah i mipi a ding na kisem hi cih mite. YouTube khawng i neih hang a pen ei a ding bek hi lo in ah tua pan a metnapte khat pen ka neih le ka mipihte a ding, ka Zo mipihte a ding gen thei dong tuak, tua bang tagah meigongte a ding cih mah idea khat tek kinei a mite. Hi dan kisem to hi cih tua na gen, dena na gen bat khat maw, dena kong dot masak penpen lam a na gen pen thupi sa ing. Bang hiam hiam cih leh i khua a ding mite, tu laitak huhna kisamte mite, tua dan tua dan hi na cih pen tua tawh kizung tawn a kong gen hi na pen thupi hi. Amah YouTube lam khawng a sum ngah cih pen mi dan a tam nainai hi vet lo in ah, ahi zong a pen hih pen ki-itsik theih loh, kihazat theih loh. Gentehna bang a mi dan a dollar million khawng a ngah hi leng thu khat ci ni maw. Tua dan ciang hi nai lo in ah dollar pen 100 ngah ding zong haksa mahmah ding. Tua ciang a dollar 200 ngah ding zong haksa mahmah lai ding hi. A tam penpen le ei mite bang a tam penpen le bang pawlkhatte bang ci ni maw, 30, 40, 50 Ciang khawng bek hi pan lai ding ci ni maw. Pawlkhatte bang maw, khat le khat bel sum ngah dan kibang lo hi. Hihte pen tam lua hi lo. Ahi zongah hih pana pen dollar 10, 20 ngah tawh, i Kawlgam ah tua dan, i Zogam ah tua dan haksate pen huh ding, panpih ding cih pen lungsim nei tek ding a lamen mete. Tua i mah banga ei Zomite in YouTube neite pen tha pia in ah, subscribe, view te, share te tawh tha pia in ah, kidom to ni cih mete, tua keiman hong behlap ding in ah, tuni tak in ah hih banga hun hoih hun pha, hun nuam hong ngahsak i biak Pasian tungah lungdam mahmah ing ei. Nang zong mete, hun ngah lo pipi a, hun awng lo pipi a, i musuak pipi a, mete, hih banga hun nong piak pen lungdam mahmah ing in ah, mailam ah nuam taka kiho kik zel ding in ah, Pasian in i omna ciat ah cidamna ludamna hong pia hen maw. Aw, lungdam ei. Tuni hun tua zah ci ni in ah,